Nagdako ko nga walay ginikanan. Walay mama nga motawag ini gabi na. Walay papa nga mga saba kung nakasala na ko. Ang uban, ilang problema kay dira sila sugtag gimmick. Ako, ang problema ra walay cake nga mopalit ng birthday nako. Walay mo gakos. Walay mo dungan og kanta. Usahay makapangutan ako sa Ginoo nganong ako. Nganong kami. Pero wala siya tubag. Siguro gihuwat ra niya nga makasabot ko. Pero bisan pa inana, walay nagtudlo. Bisan walay nitabang, nipadayon ko. Ako mismo ang nahimong ginikanan sa akong kaugalingon.